Pandemi sonrası okulların açılmasıyla çocukların bir anda dışarı çıkması ve çok fazla kişiyle aynı ortamda bulunması hastalıkları da beraberinde getirdi. Elazığ'da da birçok aile özellikle öksürükle kendini gösteren hastalık dolayısıyla hastanelerin yolunu tuttu. Maske kullanımının azaltılması Covid-19'un yanı sıra beraberinde çocuklar üzerinde etkili olan salgın hastalıkları da getirdi. Çocuklarda son dönemde artan öksürük vakalarının iki sebebi var. Birincisi maskeyi bırakmamız. Okullarda çocuklar çok da fazla maske takmak istemiyorlar veya biz dışarıda çok fazla eskisi kadar maske takmıyoruz. Bu da bulaş enfeksiyonların miktarını arttırmaya başladı. 2 yıl gibi uzun bir aranın ardından okulların açılmasıyla birlikte çocuklar da bir anda sosyal hayata dahil oldu. Ancak pandeminin yanında bu kez çocuklarda özellikle öksürükle kendini gösteren hastalıklar baş gösterdi. Bazı çocuklardaysa öksürüğün ardından kusma görülebiliyor. Şimdi geçen yıl evlere kapandık ve çocuklarda evde izoleydi, okula gitmiyordu. Biz maskelerimizi daha düzgün riayet ederek kullanmaktaydık. Bu yıl ise çocuklar bir anda okulda kalabalık sınıflarda eğitim görmeye başladılar. Daha kalabalık ortamla beraberler. Biz artık sokağa çıkma kısıtlamaları olmadığı için sürekli birbirimizle temas halindeyiz. Bundan dolayı hem Covid-19 hem de normal hastalık miktarı artmaya başladı. Doçent Doktor Serkan Kırık, çocuklarda yaygın olarak görülen bu hastalığı Covid-19'dan ayrı olarak düşünmenin doğru olmayacağını söylüyor. Bu yüzden pandemi sürecinde alınan tedbirlerin uygulanmaya devam etmesi gerekiyor. Bununla ilişkili olarak da öksürük, ateş gibi mevsimsel enfeksiyonların sıklığı artmakta. Bunu da Covid-19'dan ayırmak her zaman mümkün olmadığı için tedbirimizi elden bırakmayacağız. Maskeye, mesafeye ve temizlik kurallarına dikkat etmeye devam edeceğiz.